Ekipa, pozdrav. Evo, imam ovdje na ovom laptopu instalirane nove Windows 11 LTSC koji su nedavno izašli. Riječ je o Windowsima 11 namijenjenim za IT tvrtke koje rade na nekakvim računalima koji tipa bankomatima, post blagajnama ili nešto, znači koji trebaju čiste Windows 11, što je zgodno i za nas privatne korisnike. Znači riječ je o Windowsima 11 koji nemaju ništa, znači čista instalacija, nema nikakvih, nemaju čak ni Microsoft trgovinu instaliranu. Naravno možete vi sve to ponovo instalirati, ali zanimljivo je da je instalacija čista i da dolazi bez ičega, plus instalacija nema nikakve preduvjete, znači ne trebaju za enkripciju čipovi ugrađeni u procesor i to, što inače, znači nemaju nikakve zahtjeve. Kad krenete instalirati, možete instalirati na bilo koje računalo. Sad kako će radit će, ali znači sami Windowsi nemaju nikakve provjere ugrađene. Minimalna konfiguracija je dvojezgreni procesor sa 2 GB rama. Ovo je dvojezgreni procesor sa 4 GB rama, znači riječ je o kršu od laptopa koji je i prije 9 godina kad je bio novi bio loš. Procesor je Intel Celeron N3060, dvojezgreni procesor koji je, evo, Task Manager kad uđe opterećuje ga 50%, znači stvarno je krš od laptopa, ali evo, nije loš za isprobati ovakve ekstremne slučajeve. Ima 4 GB rama, kao što sam rekao. Ugradio sam SSD disk jer to stvarno nije velika, ne košta puno, a ne isplati se mučiti sa ovim standardnim diskovima magnetskim, jer nije skupa nadogradnja i možete svako računalo dograditi na SSD, puno je bolje i velika je razlika. Kažem, evo, kao što vidite, imate ovdje hardware requirements i kao piše ovdje minimum requirements 1 GHz procesor, 2 jezgre, 2 GB rama, 16 GB disk. Piše da će raditi na HDD-u magnetskom, ali to nema veze. I znači ne treba TPM, ne treba Secure Boot, ne treba nova grafička DirectX 12, tako da možete instalirati na svako računalo. Evo kako radi, kažem, nije loše s obzirom kakav je loš procesor. Možemo YouTube isprobati, evo jedan moj video. Nekakva reklama prvo, naravno. Otvorite budućnost s novim hrvatskim programom automatiziranog trgovanja. Inovativno. Ekipa, pozdrav. Evo imam jedan novi rukopis. Tipkanje može, određeno iskustvo može. Čini se da radi ok, s obzirom da je mala rezolucija monitora, ni ne čudim se. Možemo Dnevnik HR stranicu probati da vidimo kako radi. Evo, prednost Windows 11 na ovako starom laptopu je što možete imati sve najnovije, znači tipa za ovaj laptop su Windows 7, pretpostavljam, bili, kažem, Windows 7 polako će prestati tipa nadogradnje za browser dolaziti i tako da nije loše imati najnovije Windowse čak i na ovakvom starom laptopu. Naravno, alternativa je neki Linux, ali evo, kažem, ljudi su navikli na Windows 11 pa možete ovako nešto. Evo, možemo ga i gazati da vidimo koliko mu treba da se upali. Shutdown. Palimo ga.
Evo ga, kao što vidite, nije sad nešto prebrzo, ali nije ni loše, s obzirom kakav je laptop. Kao što vidite, na engleskom je licenca, znači licenca, ovo je probna verzija 3 mjeseca, to je 90 dana, kad istekne morate kupiti licencu, ne možete ga nastaviti koristiti, to jest možete, ali će se resetirati svaki, ne znam, par sati, kako to već ide kod Enterprise verzije. Na engleskom su, znači instalacija je na engleskom, ali se može instalirati hrvatski jezik, naravno, kao i na svim Windowsima 11, odete u postavke, Time and Language, Language and Region, i ovdje, znači, već je instaliran Croatia kao opcija, jer smo to kod pravljenja USB stika možemo staviti da on to automatski napravi. Pokazat ću vam i kako se, znači, napravi USB stick s kojeg instalirate, ovo je Windows 11 LTSC, i pokazat ću vam instalaciju. Kažem, ne razlikuje se nešto puno od normalnih Windowsa, to jest ništa se ne razlikuje, ali pokazat ću za svaki slučaj. Znači, idemo na Language Options i kaže, tu će se sad pojaviti download svih opcija, možemo sve to downloadati i prebaciti na hrvatski. Znači, Language Pack download, šta ja znam šta je to, ništa nije veliko. Pričekat ćemo da se instalira. Evo, znači, kad se Language Pack instalirao, onda se možete vratiti gore na Language and Region i ovdje sad možete izabrati Hrvatska. Piše da se moramo odjaviti, prijaviti da bi promijenio jezik. I to je to, kažem, ostaće vjerojatno još neki dijelovi na engleskom, ali koliko sam skužio, to se mijenja s vremenom, kao da mu treba duže vrijeme, ali evo sad već piše srijeda 26. veljače. Sad ovdje piše sign in, kao što vidite, ali piše welcome, ali kažem, nakon nekog vremena se i to promijeni, ne znam kako to Windowsi rade, ali evo, bitno je da se može promijeniti jezik, premda to nije toliko bitno, vi možete svoje aplikacije, programe instalirati na jeziku koje vi koristite, tako je nebitno na kojem su jeziku Windowsi, ali evo, kažem, ono osnovno, evo sad piše ovaj PC, ali piše recycle bin i takve stvari. Znači, pretraživanje sad na hrvatskom, ali evo, čim smo prebacili Windowse na hrvatski, vjerujem da će i Edge biti na hrvatskom. Da, evo, znači Edge je već na hrvatskom, tako da pretražite ili unesite adresu wireless. Kažem, evo, to je to. Naravno, kod svih laptopa vam je bitno prebaciti i performanse staviti. To je inače bilo na ovoj ikoni od baterije, da možete birati performanse Windowsa. Međutim, u Windowsima 11 vjerujem da će to vratiti tamo, ali sad morate otići na sistem, Power and Battery, i izabrati maksimum performance, znači način rada napajanja, stavite na najbolje performanse kad ste spojeni na napajanje. Kad ste na bateriji možete staviti nešto manje, ali ako je loš laptop kao ovaj, onda želite svugdje najbolje performanse. Pokazat ću vam sad kako instalirati Windows 11 LTSC. Znači, preuzmite, potražite Windows 11 LTSC ili možete kliknuti na link ispod ovog videa. Imate ovdje opciju Download Windows 11 i od bla bla bla. Trebate se registrirati, znači tu možete upisati bilo kakve podatke, ne moraju biti ispravni, pita vas za ime firme, to možete napisati bilo što, ne provjeravaju ništa. I kad popunite, kliknete Download Now i preuzet će se, znači, to je veličina nekih, evo sad ću vam reći točno, znači trebate drugo računalo, naravno, 4,12 GB, znači treba vam stik od 8 GB, obodite stik, preuzmite Rufus, najnoviji. Rufus je, znači, program za pravljenje butabilnih USB-ova, znači ne samo za Windows, već možete i za Linux, za koristiti za sve. Znači Rufus 4,6 je zadnji, kliknete tu, preuzmete. Rufus se ne instalira, samo ga pokrenete
odaberete ovdje USB stick koji ste uveli, evo ja sam u neki od 64 GB koje koristim tako za instalacije, kliknete ovdje na odaberi, odaberete ovaj ISO koji ste skinuli Windows 11 LTSC. Ovdje niš ne morate mijenjati, ostavite kako je. Kad kliknete započni, imate ovdje još, znači ovo sad uklonite zahtjev za 4 GB RAM-a TPM 2.0, to sad možete skloniti, ali možete i ostaviti jer to važi za normalne Windowse da ugase provjeru da li vam računalo podržava Windows 11. Možete uklanjanje preduvjeta za mrežni, Microsoftov račun premda to ne radi, ali radi na normalnim Windowsima 11. Znači da se ne morate registrirati na Microsoft. Ovdje postavljanje regionalne mogućnosti na iste vrijednosti, tu znači instalirat će onda hrvatski jezik odmah. Onemogući prikupljanje podataka, preskoči pitanje o privatnosti, znači to kod instalacije kad već je pri kraju pita vas da li želite dopust da šalje podatke, to možete sve preskočiti, upalite i to, osim ako želite odgovoriti na ta pitanja. I ovo onemogući BitLocker je to da vam ne šifrira disk automatski, znači novi Windows 11 verzije šifriraju disk, što znači ako zaboravite šifru za Windows se nećete moći doći do podataka. I ok, ovdje će sad javiti da ovaj USB stick, da ISO nešto sadrži bla bla bla, nebitno, u redu. Evo sad kaže da će obrisati ovaj USB stick i to, ja sad neću jer je taj USB stick već pripremljen, to traje nekih 5 minuta. I onda imate USB stick s kojeg možete bootati instalaciju Windows 11 LTSC. Ja ću sad kliknuti odustani da ne moram ponovo to raditi. Pripremljeni USB stick ubodite u laptop. Lenovo laptopi tipka F12, to jest FN plus F12 je za boot meni, da možete izabrati da boota sa USB sticka. Ako je laptop novi, većinom nema ništa instalirano, ako je bez Windowsa, onda ne morate vjerojatno ništa ni stiskati. Birati automatski će ići sa USB-a. Kažem, svaki proizvođač ima svoju neku tipku, potražite znači na Google ime laptopa, boot menu key. Evo, znači čim upalite laptop morate početi pritiskati F12, to jest FN plus F12 na ovako koje imaju kombinaciju tipke. Evo ga, znači brzo pritišćite F12, čim upalite morate brzo reagirati. I evo sad ovo je moj strelicom prema dole, ima EFI USB device, SanDisk, uvijek koristite, nemojte koristiti one USB stickove, niš koristi koje dobijete besplatno negdje, koristite neki SanDisk Kingston ili nešto, Samsung, nešto s imenom, jer većinom oni ne valjaju. Evo ga, i enter, i sad ćemo bootati sa USB sticka i možemo započeti instalaciju. Znači evo, prvo pita language, tu ne možemo birati, znači to ćemo poslije promijeniti kao što sam vam pokazao. Znači ovdje izaberete Croatia, time and currency format, standardna tipkovnica, tu ne morate ništa mijenjati, install, ovdje stisnete da se slažete, da će sve se obrisati. Znači ovi Windows 11 LTSC ne možete i pokrenuti kao nadogradnju na postojeće Windows, znači morate svježu instalaciju raditi. Slažete se s ugovorom, sad on pronalazi disk ugrađen u računalo. Ovako je ovo disk 0 je disk ugrađen, disk 1 je ovaj USB, znači ako ovdje sad imaju 4 particije jer su Windows 11 već bile instalirani, znači moramo ih sve obrisati, delete partition, znači označite jednu po jednu particiju i kliknete na delete partition dok vam ne ostane samo unlocated space, znači jedan disk 0 unlocated space će ostati, znači delete partition. Delete partition.
Nemojte obrisati USB stick greškom. Delete partition. Evo, sad imamo znači disk 0, unlocated, znači neiskorišteni prostor, 465 jer ovo je SSD od 500 GB. I samo stisnem, znači nek bude on odabran i next. I Windows će se instalirati na disk. Oni će sami napraviti particije, sve što im treba. Možete i vi ručno praviti particije ako želite više particije, ali ovo je najjednostavniji primjer. Znači, install. I evo, on će sad to instalirati, par puta će se resetirati, nakon prvog restarta možete izvaditi stick, većinom ne smeta da ostane stick, ali nekad se znaju, kao zavisi o laptopu, zna opet butat sa stika pa će vam stati ako ste otišli, ponovo će krenuti s početka instalaciju, ne smeta ništa, samo izvadite stick, resetirajte i onda će nastaviti sa diska, tako da nije ni to problem. Evo, računalo se prvi put resetiralo, izvadit ću stick, znači stick više ne treba. I evo ga, nakon par ponovnih pokretanja, računalo je odradilo što je trebalo, Windowsi su skoro pa spremni, hoće da se spojimo na internet, to ćemo preskočiti jer ne želimo da nas pita da se registriramo na Microsoft račun, želimo imati lokalni račun, možete upisati svoje ime, nebitno, što god za koga već instalirate računalo, neću šifru staviti, zato što smo tamo u Rufusu stavili da nas ne pita ništa glede privatnosti, to će Windows instalacija preskočiti i sad još samo treba nešto pripremiti desktop. Kažem, nakon toga ćemo još odraditi update i to je to. I evo, znači relativno brzo, čak i na ovakvom lošem laptopu, naravno na boljim računalima će to biti puno brže. Kao što vidite, nema nikakvih gluposti instalirani, doslovno osnovne aplikacije, programi Digitron, Notepad i Paint. Naravno nisu instalirani svi driveri još, znači možete desna tipka dole na start ikonu i ući u Device Manager i tu ćete vidjeti da nisu svi driveri instalirani. Spojit ćete se na internet i pustiti Windowse da to instaliraju, znači vidite tu ovi s usličnikom nisu instalirani, plus pod display adapter stoje grafička kartica, piše Microsoft Basic, znači to trebate instalirati. Najlakše je prvo pustiti da se spoji na internet računalo, ja ću sad se na Wi-Fi spojiti. Ako vam Windowsi nisu pronašli Wi-Fi karticu, VLAN karticu, nemaju drivere, najlakše je to zaobići tako da ukopčate Android mobitel s USB kablom i sa mobitela podijelite internet, ako ne znate kako pitajte, podijelite internet, Windows će skinuti drivere sve žive s interneta i moćete onda se prebaciti na Wi-Fi. Ja ću se sad spojiti na svoj Wi-Fi. Evo ga, znači prvo što ćete napraviti, otići u settings, znači postavke i pod Windows Update skinuti sve update koji imaju, oni će instalirati sve drivere. Ako nešto ne uspije, idite na stranicu proizvođača, skinite drivere koji nedostaju. Znači samo kliknete ovdje check for updates i pustite ga. U slučaju ovako sporog računala to će potrebati satima, znači ostavite ga da radi, resetirajte ga povremeno kad traži i to je to. Ne morate ništa, znači ako je stariji laptop sigurno ćete sve instalirati automatski. Jedino na novijima laptopima ćete morati ići sami tražiti drivere na stranicu proizvođača, upišete model, serijski broj iza, nešto kako koji je proizvođač. Trenutno su mi Lenovo laptopi najbolji, definitivno najmanje problema imam s njima, čak i s ovim starima. Poslije toga možete prebaciti jezik, kako sam pokazao, performanse staviti da su najbolje i to je to. Kažem, Windows spremni možete instalirati svoje programe koje koristite. Što se tiče licence, 3 mjeseca, kupite znači ključ za Windows Enterprise. Evo, to je to. Ako imate kakve pitanja, pitajte ispod ovog YouTube videa, ako zapnete pomoći ću.
pomoći vam možda neko drugi ko čita ove komentare. Zapratite me na YouTube-u, pretplatite se, znači pretplata je naravno besplatna na YouTube-u, kliknite like na video, kliknite na zvonce da dobijete obavijest o novim videima. Možete me pratiti i na Facebooku, BS Wireless stranici, možete me pratiti na bswireless.hr blogu, tamo izlaze novi članci, kad objavim video, objavim i članak, možete se pretplatiti na newsletter da vam dođe obavijesti na e-mail. Evo, kažem, laptop skida update, nakon toga to će biti sve spremno. To je to, lijep pozdrav!